Kang, Sari ke dalam dulu ya. Gak enak sama Pak Haji. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Neng mah diajak curhatnya malah pergi. Ah, tambah sedikit nah, Bang. Bisanya saya cuma segitu. Ya, boleh sih. Pulang sekarang. Iya, udah tenang aja. Waalaikumsalam. Bukan masalah nggak sabar, Vi. Tapi Nina nggak nelpon gue. Tunggu aja. Perasaan Aing nggak enak, Vi. Setan lagi bikin lu was-was. Hati-hati. Udah lu tungguin aja, ya. Gue balik dulu ke kios. Iya, Vi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Ismet dengan ini mau minta Kenapa berhenti? Ngomong. Beta lapor ke bos. Iya. Cepat ngomong. Iya, tepat. Ya bener loh. Saya mau minta maaf karena telah memfitnah teman-teman pedagang pasar Makmur. Maafin saya, Bang. Sio mama, santai saya Bang Ismail. Saya sudah maafin. Gua juga udah maafin lu. Nyantai ya, bro. Tapi ingat, mulut lu jaga besok-besok. Iya, Bang. Maafin saya. Terima kasih. Udah ya. Belum, masih ada lagi. Ah, Diki, Pelongo, Botski, Gondrong, satu lagi tuh. Untung. Berapa? Banyak tuh? Harus semuanya. Iya, harus. Haruslah. Gak asik nih. Apa Ali berapa? Kakak bos. Iya. Oh, iya. Ya udah. Saya minta maaf. Mantan pedagang pasar Makmur semakin naik daun. Kita harus lebih pintar dan peka lagi membaca situasi. Situasi apaan, Wan? Wah, Wah benar-benar otaknya gadang. Gadang. Bule. Bule hancur, Dok. Tidak ada gunanya lagi bule hidup. Hancur kenapa bule? Apa mendingan bule pergi jauh aja ya? Astagfirullahaladzim. Bule, kali aja ada yang bisa Apoy dan Wianti bantu, ngomong aja bule. Apoy dan Wianti bisa bantu? Apa iya? Hati bule ini sakit banget. Dedel duel. Gimana ndak sakit? Hati bule itu emang dipikir keset po piye? Walaupun sudah diinjak-injak, tetapi tetap masih bisa welcome. Saking sedihnya, bule itu setiap denger lagu Balonku Ada Lima langsung nangis histeris gerantes banget. Kenapa ya? Bule kok bisa kalah sama balon-balon itu? Memangnya kenapa toh bule? Lah kok masih pakai nanya? Bule kalah sama balon? Balon aja ada yang menggenggam erat-erat. Kenapa bule nggak ada yang menggenggam erat-erat? Kalian berdua nggak tahu. Sakit hati itu nggak dijamin sama asuransi kesehatan. Sakit hati itu yang ngerasain yo kita sendiri, yang ngobatin yo kita sendiri. Tadi katanya kalian berdua mau bantu. Mana? Mana? Mana bantuannya? Oh, jangankan kok bantuan. Dari tadi diam aja, diajakin ngomong, hening, tenang, senyap. Percuma ngobrol sama kalian. Mending bule itu ngobrol sama yang lain. Maaf, bule. Bule lagi ngapain ya? Gak usah cerikis. Bule lagi ngobrol sama kursi. Wani, sini dah. Sini. Ada apa, Mak? Wani tahu nggak? Si Wiwi lagi stres lagi. Gara-gara denger bininya Pak Usuf hamil. Istrinya Pak Yusuf hamil, Mak. Iya, sekarang lagi pergi ke dokter, lagi periksa kehamilannya. Wani ngapa? Gak apa-apa, Mak. Ya udah kalau gitu saya mau berangkat ke pasar dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semalam, akang teh ditelepon sama bos. Katanya teh proyeknya udah selesai. Sekarang akang udah gak kerja di sana lagi, Neng. Kang Plongo jangan sedih ya. Kang Plongo kan masih bisa cari kerjaan yang lain. Atau Kang Plongo kerja di sini aja, sama kayak yang lain. Tapi kan, Neng, akang tuh butuh uang, Neng. Untuk nikah sama Neng Sari. Kang, Sari ke dalam dulu ya. Gak enak sama Pak Haji. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Neng mah diajak curhatnya malah pergi. Ah, tambah sedikit nah, Bang. Bisanya saya cuma segitu. Ya, boleh sudah. Ya, alhamdulillah. Bismillah. Hitung-hitung penglaris nah, Bang. Ya. Bang, ayo cabut dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini, Bang. Ya, makasih, Bang. Ya, sama-sama. Alhamdulillah. Plongo harus bagaimana atuh? Si Umar mau plongo. Saya juga bingung. Ya, paling lu jaga giliran di kios ini, Ngok. Emangnya teh dapat berapa? Kok diem? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Baruk. Ana ngeliat antum itu wajahnya bermuram duja, gundah gulana. Ada apa gerangan, my friend? Sio Mama, begini Wan Faruk. Plongo sudah tidak kerja di proyek lagi. Iya, Wan. Dia mau gawe di sini, Wan. Ya kayak di kita ini, Wan. Satu kios rame-rame. Ya Allah, innalillahi. Gini Bang Flongo ya, kita semua di sini adalah family. Kita semua care sama antum. Kalau antum sedih itu kita juga ikut sedih. Kalau ada masalah, kita akan berusaha bantu sebisa mungkin. Come on lah, keep spirit, semangat. Kang Faruk, ada kerjaan buat Plongo? Insya Allah. Karena itu Anda mau ajak antum ke Bang Afoy. Ikut saja. Iya, Ngok. Ikut aja, Ngok. Ayo, Mafri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, Apoy. Iya, Bule. Wianti. Bule sudah memutuskan sesuatu. Memutuskan.